Deputadu na'in 16 husi bankada CNRT seidauk simu notifikasaun husi desizaun Meza Parlamentu Nasionál, tanba ne'e seidauk bele uza loron 10 atu halo rekursu ba iha plenária. Tuir deputada bankada CNRT, Carmelita Moniz, ba jornalista sira iha Parlamentu kuarta ne'e katak, Meza Parlamentu Nasionál foin inisia sira-nia prosesu, i sira foin haruka notifikasaun. Nia afirma, se plenária mai por votasaun sekretu katak konkorda ho meza nia desizaun, deputadu bankada CNRT na'in 16 sei lori ba Supremu Tribunál de Justisa. Meza Parlamentu Nasionál ne'e foin inisia sira-nia prosesu. Sira foin haruka notifikasaun mai ho sira-nia projetu de deliberasaun. Sira seidauk foti desizaun. Se meza la hatene ha'u esplika ba. Sira foin hato'o sira-nia prosesu deliberasaun katak sira sei atu halo espulsaun ba deputadu na'in 16 ne'ebé ke horisehik prezidente dehan hasai fali ida fali ona, ne'ebé prosesu ne'e halo ita sente kómiku fali. Ne'ebé prontu, sira foin hasai mai, agora ami hato'o tiha ami-nia resposta. Agora sira tenke haree ami-nia resposta ne'e. I depois meza tenke reúne para deside. Sira deside, sira hasai tiha deliberasaun ruma, mak ami kaer ba sira-nia desizaun ka sira-nia deliberasaun ne'e. Ami hodi husu rekursu dentro de 10 dias ba plenária. Prosesu mak hanesan ne'e. Se plenária mai por votasaun eskrutiníu sekretu katak konkorda ho meza nia desizaun, entaun ami sei lori ba Supremu Tribunál de Justisa. Nia prosedimentu mak hanesan ne'e, la'ós sira foin haruka notifikasaun mai de'it, depois ami uza ona 10 dias ba rekursu ne'e, seidauk, ami atu kaer saida ba rekursu. Tanba sira seidauk deside. Ami foin fó ami-nia resposta ba sira, agora sira haree ami-nia resposta hirak-ne'e, ne'ebé ke imi hotu asesu ba to'o ami-nia resposta. Haree ida-ne'e, i depois sira toma desizaun. Sira deside, sira-nia desizaun halo nusá. Halo duni, hasai duni deputadu 16 ne'e ka, ou sira la hasai. Domingas Soares, STL News.